Sige, bato, bato, pick. Ala, loser ka te. Sige. 5 lang oy. Sige, bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Saan man ni si Kila? Sige. Go back na oy. Bato, bato, pick. Loser si Kyle, lala si Kyle. Shake L, oy. Pag shake, oh, lolo. Sige. Oh. Oh ha, oh ha. Oh ha, ito. Patay. Oh, enough natin. Oh, wala na. Tayo sa Kyle, kay Phil, loser ka. Nagkaon mo si Kyle noon. Take. To, bato, pick. Loser si Kyle, Daganel. Dance. Dance siya, dance. Lolo. Sige. Go back na. Oy, challenge man na. Pwede man siya makaon sa unsa. Ikaw ang dili pwede makaon kay loser ka. Madali na. Dahil natin eh. Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Oh, unsa? Late man si Kaeloy. Ay, sakay nag-games na, oy. Sige na. Oh, ate na pod. Tupik. Tupik. Ala, loser si Kael. Yel, dagan El. Sayaw El. Lolo. Mana? Gi. Bato, pick. Luso yam si Kael. Gi, dance El. Lolo. Chance. Ay. Gi, dahil. Paper. Ala. Luso si ate. Hangul kay si Kila. Gihurot ang pretzel. Huh? Dali na. Chill na si Kailoy. Tamang kain lang si Kailoy. Okay. Loser yapon si Kila. Loser si Kael. Loser si Kael. Ayaw kayo lamlamaki oy. Kaya bilaukan ka. Dance Kael oy. Dance diha. Dance diha. Tolala. Cho. Sige. Dali na El. Wala si Kila. Gilamlam gini Kila. Kaila po. Tamang kain lang si Kaila. Oo. Hoy, ayaw dito. Kay si ating loser. Ikaw dagan ko. Ayaw lagi kay si ate ang mudagan. Dali na. Nakay 5 minutes na ta. Uy, same ba? Wala. Wala ko. Again. Dali. Ala, loser gyapon si ate. Oo na lang. Na enough na. 5 minutes na. 3 na lang. Oh.